Pamiarsa, ngeninin indik pamidabdab standar penerapan normal baru, pemerintah daerah kaaptiang nenten malih ngamargiang pembatasan jam buka miwah tutup pasar tradisional. Karangasem ngamargiang rapat antuk nabdabin standar penerapan new normal. Ring galah punika, Wakil Bupati Karangasem I Wayan Arta Dipa ngaptiang Dinas Perindustrian dan Perdagangan mangda nenten ngamargiang pembatasan jam buka miwah tutup pasar tradisional. Arta Dipa maosang, ngantos mangkin irika kantun nglaksanayang buka tutup pasar tradisional, ngawit galah 7 semeng ngantos siki tengai, anutin kebijakan Disperindag antuk nambekin panglalah COVID-19. Para pengunjung pasar taler mangda setata eling indik protokol kesehatan. Luire wajib ngawigunayang masker tur nyaga jarak. Inggihan punika mangda nenten malih nglaksanayang pembatasan waktu buka tutup pasar. Sane dahat kabuatang taler pemetaan miwah pengawasan, rumasuk ngejangkepin fasilitas pendukung sakadi genah ngwajikin tangan miwah sane tiosan. Danin latarang ngeninin indik new normal antuk mungkah objek pariwisata, ngantos mangkin durung wenten pawaras saking Provinsi Bali. Inggihan wantah new normal majeng ASN kemanten. Baga pariwisata miwah perdagangan durung kajantenang new normal. Pemkab kantun nyantosang pawaras saking provinsi. Eka Prananda, Bali Post, nguningayang.